पृथ्वी पुनबदा नसिगी नुमितसे जगह मफम खुदिंगमक्ता पांथोक्तुना लैरिबनी अदुगा अैखोइगी स्टेट की ओइनदी अैखोइ राइट चप मानरे हायरगसु एग्जांपल ओइना सुम आइ पिजरिनी को हाइबी या लोइनमक तौइ हाइजबदि नते मरमदि अैखोइ राइट चप मानरे हायरकांदा नुपी नुपासे चप मानरे हायरकांदा अैगी थक्सी खासी दगिदि अैगिना अैगी थक थोंगबदा चटकदबा अैगी पुरोइबगी नोमगी हाइदि सेवा तौबा मतमदा अदुगा अैना होनारिबसिंसे अैखोइ राइट चप मानरे हायरगा मसि कांथोगा चटपा मतमदा अफत्तबदा हेना अैखोइ लेबाकदा अदुगुंबा काइबा लाकनी हाइदना हाक थमजनिंगी अदुगा लोइना अैहाक इसामक्सु मिरेप अमा ओइरकपदा अदुगा ngasi लेबाकि अचौबा सेवा तौजगे अचौबा थबक थोरम कयादा अैखोइ दायित्व लौजगे हाइदना ngasi अैखोइना तौजरकपसिदा युम यौग्रकांददि अैगी पुरोइबगी इरुजबगी फदी अैखोइगी खुदै पुथोकपनि खंदे नौ फादो अैखोइ चाइ इंजांग थोंबा इचा इसु कदाइ लै कैदौवेसे अैखोइसु लेबाकि ओइबा अचौबा दायित्व अमा लौगे हायरगा थोगलअगसु अैखोइ युम यौग्रगदि अैखोइ अदु फाउबदा अैखोइ तौजै हाइतारे नुपीसे अैखोइ सुगुंबा गुण अचौबा मयाम लै अदुना अैदा नतना मयाम अमा ngasi lamdamsida aduki matik saknairaba mayam ama aduga tauge khatbada nupina tauba ngamdaba thabak leite haidana ha khanjai aduga maru oina aina ngasi lamdamsida leiba nupi oibisingi mahut chinjarakanda ngasi leiba lebasda leiba nupa oibasinda aina nijaningba karigumba ngasigi International Women's Day gi khudol ama oina khoigi lebaksida leiba nupa oibasingna Pihanjaningi maramde ai gift do nijage ngasidi nupi oibasingda akhoi harassment tauba aduga akhoida tongan ba akhoida miing khoi kai haini yenghaidaba adugumba akhoina thoningdaba thodok uhaningdaba adugumba thodok kayase sugumba thodokse akhoigi lamdamsida leiriba nupa oibasingna Masimtangdi ngasigi International Women's Day ga mari leinana ehakna nupi oibisingi mahut chinjaraga khudol ama oina ehakna lamdamsida leiriba khudingmakta nijari aduga loisalakpada ngasigi akhoi nupising oibasing yamna akhoi chakhatpagi lambida akhoina puba yaba akhoigi lauba yaba akhoigi daida aduga lamdamsida haurakliba izai susinse achumba mailede hena khusamakanda hena chatba oiminasi haiba wafam ase thamjarakanda akhoi nupi oibisingi strength dugi thongna se adugi pangal thongna se ngasi haiba numitsidagi hena kangkhatlakanda akhoi chawkhatpa lebak ama oiminasi haiba wafam ase thamjaraga mayam punamapui koknona khoiramjari ikai khumna bu jari thank you